Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sejahtera untuk kita semua. Di video kemarin kita telah membahas mengenai makanan sehat untuk penunjang agar sistem imun kita lebih kuat agar terhindar dari TBC. TBC atau tuberkulosis adalah penyakit menular yang menyebarkan melalui udara saat penderita batuk, bersin atau berbicara. Satu kali batuk bisa melepaskan ribuan kuman ke udara yang kemudian terhirup oleh orang di sekitar. Tapi ada cara sederhana untuk mengurangi resiko penularan, yaitu dengan batuk efektif. Dengan teknik ini, dahak dapat keluar dengan lebih maksimal sambil mencegah percikan menyebar ke lingkungan. Mari kita pelajari langkah-langkah batuk efektif demi melindungi diri sendiri dan orang di sekitar kita. Selamat menyaksikan. Terima kasih. Salam sehat. Video ini telah terverifikasi oleh Dewan Pengurus Wilayah Persatuan Perawat Nasional Indonesia Provinsi Jawa Tengah. Tahukah kamu, satu kali batuk bisa menyebarkan jutaan kuman ke udara. Apalagi kalau batuk dilakukan sembarangan tanpa ditutup, tanpa etika, risikonya makin besar. TBC bisa menular lebih cepat, terutama di tempat tertutup dan penuh orang, seperti angkot, rumah, atau kantor. Padahal, mencegahnya bisa dimulai dari kebiasaan kecil, etika batuk. Kenapa kita harus waspada saat batuk? Karena setiap kali batuk, kuman TBC bisa ikut keluar dari mulut dan hidung kita. Kuman TBC berukuran sangat kecil, bahkan tidak terlihat oleh mata. Ia bisa melayang di udara selama berjam-jam, terutama di ruangan tertutup yang sirkulasinya buruk. Kalau terhirup orang lain, apalagi yang daya tahan tubuhnya lemah, kuman ini bisa menyebabkan infeksi TBC. Bayangkan satu orang batuk di dalam angkot atau ruang kelas dan tidak menutup mulut. Orang-orang di sekitarnya bisa ikut terpapar bahkan tanpa mereka sadari. Itulah kenapa batuk sembarangan itu berbahaya dan bisa merugikan banyak orang. Untungnya, mencegah penularan TBC dari batuk itu mudah dan bisa dilakukan siapa saja. Cukup ikuti etika batuk yang benar berikut ini. Pertama, tutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin. Kedua, segera buang tisu ke tempat sampah yang tertutup. Ketiga, cuci tangan setelah batuk atau bersin. Keempat, kalau kamu batuk terus-menerus selama lebih dari beberapa hari, sebaiknya pakai masker. Etika batuk, tanda kita peduli. Peduli dengan kesehatan diri sendiri dan peduli dengan orang lain di sekitar. Kalau kamu batuk terus-menerus lebih dari 2 minggu, apalagi disertai sesak napas atau demam, segera periksa. Semakin cepat diperiksa, semakin cepat diobati, dan penularan bisa dicegah. Satu gerakan kecil dari kita bisa menghentikan penyebaran TBC yang besar. Yuk, biasakan etika batuk, dan jadi bagian dari solusi. Terima kasih, dan semoga bermanfaat.